Viel Spaß dabei mit Häuptling Wilko. Moin! Ah, dat weer nett as in Bayern. Noch mal, wi sünd hier in Ammerland in Ochold, noch mal. Moin! Yeah, dat is Ochold! Jawoll, jawoll, jawoll. Spelen. Well von jo versteiht denn Plattdüütsch? Oh, Gegenfrage, wer versteht kein Plattdeutsch? Wo kommt ihr denn her? Nee, Quatsch. Oder wüllt du bi mi op de Bühn kamen? Wa, Schatzi, Matzi, Putzi, Putzi? Kumm mal bi mi her, ik heff en Geschenk för di, so 'ne Belohnung. Unter einen tosenden Applaus! Sünd ji all von Ochold oder kummt ok een ut Bredehorn, wo ik herkaam? Nüms? Gebürtiger Eexler, Oostfreese. Oh. Du büst ok Oostfrees? Willst mich heiraten? Ja? Oh. Super. Ich freue mich. Wie heißt du denn? Verraat ik nich, dat is en blöder Name, oder? Pass op, dat is för di. Satan. Hest du en Keerl hier? Oh. Is he nu an Disch, oder? Wo heet he denn? Helmut? Das ist das Maß der Dinge. So, nu is Pudel, Dinge. Nee, geiht noch wieder, Töcken. För de Dorfkönigin. Geiht noch wieder. Geiht noch wieder. Dum, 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 dum. Für die Königin eine Königsblume. Bitte sehr. Herzlichen Glückwunsch zur Königin. Ich beneide die Bürgermannschaft. Hier, kommt her. Hier, kommt her. So, wie heißt du denn? Nee, die Kleine hinter den Zapfen. Kim, du bist in der dritten Klasse, ne? Vierte? Welche denn? Neunte? Zweite? Opstahn, segg ik di doch wat. Ja! So leggt de Papagei sien Kopp so schräg, kickt se an un seggt: „Na, du oll Kraai, kannst du noch flegen?“ So, ja, richtig. De Suppenhühner, de mutt bi noch nich breet warrn. Für den König. Ja. Ik schall doch oppassen. Du lachst auch, mein Kind. So, nu mutt ik mit de Ukulele. And this one is my fucking ukulele. So, look. Yes! Wo ik immer beim Regen. Mein Regenschutz. Morgen hörst du Moorskriegers Meisterstück. Ja, se dreiht sik üm un de Pann, wumm! Braatkartuffelteig in't Gesicht un achter na Müür wacker. Wer hett mien Duschgel köfft? Heff gedacht, villicht dusch ik mal. Un Oil of Olaz för de Fingerspitzen. Un denn leeg se dor in't Bett, weer mit Rügg op mi to. Un denn bün ik ganz zärtlich so mit mien Hand so över hör Kopp, den Hals, de Schullern, de Taille rünner, över de Hüfte rünner. Un denn bis na'n Foot hen. Denn seggt se: „Wilko, wat meenst du denn? dat ik mien Meisterschap stell gegen dien lütten Strohhalm, oder wat? In Heu. Op Rüsch. Un de Postbote, de puust de Luftballons op. De Eier von de Hühner? Dor fraag ik wedder mal, wat hebbt ji för Hühner in Ochold? Maken de Zirkeltraining oder wat? Nee, pass op. Harry Jasses, wat is dat denn för 'n Nücht hier? So, bi Boßel is dat so, bi Boßel gifft 'n Bauernwiese. Dor achtern, dor steiht ganz achtern an de Theke, dor steiht he mit sien Deern op Rüsch. Du, dat is süß Wunner. Du büst jetzt Onkel Otto. So. Onkel Otto. Is so goot, wenn de Ünnerlaag, dat is doch 'ne Rille. Zack, zack, zack. So, un wenn dor en Kohschiet op Straat liggt, so op Harvstdag, denn bringt de Landwirt immer den Mest op Land. För Onkel Otto, denn hett Onkel Otto, pass op, dor liggt en Kohschiet op Straat, nich wiet dor rinspielen, denn kunn he woll hangen blieven oder slopen, oder wat allens smeckt. Onkel Otto, leg goot han, so. Leg goot han. Oh, danke! Danke, danke, danke! Hier, von der Frau zum Bodybuilder. Hast du die Frau? Bodybuilder. So, denn gifft dat Text för de Keefters un Meefters. Du büst mir auch einer, du. Ihr habt bestimmt euren Spaß zu Hause, die Eltern, oder? Hier, Mama, guck mal, das Essen. Wusch. Nich namaken, Kind. Leve Keefters un Meefters, passt op, wat bi jo achter de Döör is. Oh Gott, ik seh nix. Hier. Leve Keefters un Meefters, passt op, wat bi jo achter de Döör passeert. Guck, wenn dat Onkel Otto Pudel maakt, denn mööt ji de Hacken anröhren, anners kummt dat nich weer gahn. Ja, geschafft! So. Un wenn de slecht smeckt, denn mal so: Onkel Otto, wat weer dat denn för 'n Scheiß? Büst du tüdlich gekocht oder wat? Zack. Zack. Ja. Okay, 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 okay. Denn mutt ik mi an disse Steed jetzt bedanken, dat ji mi tohöört hebbt. Auch ihr mit eurem, ja, ihr habt bestimmt auch einen eigenen Slang, oder? Bedank ik mi, dat ji tohöört hebbt. Zum Abschluss, denn wies ik immer mien moi lang swart Hoor för de Froonslüüd, de noch Single sünd. Ik bün noch to hebben, wieder. Also, velen Dank un hebbt noch veel Spaaß un villicht sehn wi uns mal weer. Bis denn, tschüss.